Balok din pore aro elung toma idu ekko nuo video loi. Ei video bo olode henguri Indian Post Payment Bank CSP online apply gorana, ibot tumi sei pariba. Ek dagi ebo song hobor pei no paro henguri Indian Post Payment Bank CSP online apply goron. Jara jara nahi tumi ebo song hobor no po, hobor pebatte sele ei video bo thum song sele tumi clear guri hobor peba henguri online apply goron. Hamakkai jodi video bo gom lagile mane please guri like guri do, share guri do, subscribe guri dibatte mui tomare hojoli telo. Indian Post Payment Bank CSP apply gotte sole tomar main website-ot ja poribo, IPPB online sot jei peba, sot jeinei je tumi toledi degor se page-o hulo jebo, sot degor India Post Payment Bank. Se page-o hulo jeinei je sot tumi aro ek pala click guribagoi. Click gurinei guri ibot degor enek guri ecche hulo jeye. Ikke tomar hi gora poribo, ikke olode tumi right side-o huno degor service request. Se service request-anot tumi ek pala aro click guribagoi. Click gurinei guri hanukkon bacche theba. Ye hulo jeye, ikke indi degor right left side-ot hunnot IPP customer, non IPP customer. E second option-an click guribagoi. Siyen click gurinei guri hanukkon bacche theba te hulo jebo. Ye hulo jar. Ikke hulo jeinei iben ecche aro. Te iyen ecche option service request form, domestic banking service request form associate with us. Siyen click guribagoi second option-an. Click gurinei guri ikke tumi bacche thago hi ejai. Ibot hulo jeyegoi, ikke hulo jeyede olode first yegan select guribade olode individuals business correspondent. Se select guriba siyen, se poredi olode siyot olode ikke second option-an Mister, Misters, MS siyot eba tumi jeni oi siyot select guriba. Te tomar ibot fill up gora puribo ole first name, last name fill up guriba toma nangan. Se poredi fill up guri te ebode mobile number, mobile number bo toma mobile number bo. Se poredi ebode email, toma email lo fill up guriba. Se tolendi ejer address first line, address second line, tumi siyoto fill up guriba. Se poredi olode pin code, tumi hon pin code-o under-e tumi apply goror se pin code-to. Te se poredi nearest post office, siyen select guriba tumi hon post, engko post office-o under-e tumi apply goror, tomar nearest post office. Se tolendi ini automatically fill up gora jebo. Se poredi tumi scroll down guriba aro, te indi degor tumi any specific request, tumi ibot dei pade olode tumi hittey mane apply goror Indian Post Payment Bank CSP. Sini detail ani legiba, se detail ani tumi leginei legi se tolendi aro degor tumi I agree term condition, siyot tumi box-ot ek pala click guriba, uni legi pure ai detail ani. Se click gurinei guri te indi tumi degor aro tax verification. Se tax verification an degor tumi ugurendi captcha age, se captcha bo dw dw tumi legiba, tax verification anot legi peba jenguri thai senguri. Te sini fill up guri tumi indi submit degor, se submit anot click guriba. Submit dai click gurinei guri te tomar iben aro iben dega dibo, "Your submission has been successful." Tumi iben deba. Te se tolendi, se poredi tumi hanukkon bacche theba, bacche thenei siri. Aja gorong video bo sene se bekkune sigi parila henguri Indian Post Payment Bank CSP apply goron.